Yeah, man. Nir chaŋ ti o buɣim liɣiri n-kana ti ku zaŋ kpahima doo ka ka di ku nyɛ biɛɣu ka yi ni kuli o chaman chaman liɣiri tim ka n zaŋ o ti ti tooi mali liɣiri. Doo ka laɣiri tim ka n baŋla Poppy Trace. Poppy Trace. Hi there, baŋm ni Poppy Trace bani ni tooi deega n tuma a tuma ti a kaliŋ binshɛɣu din gbaai cryptocurrency balibu zaasa. Bɛ nyɛla ban karim siɣisi li. Binshɛɣu din nyɛ PayPal, Zelle n-nyɛ li. A mi cryptocurrencies balibu kam zaasa, bɛ nyɛla ban be di puuni. Money order n-nyɛ li, Cash App, Western Union yi n-nyɛ li. Chɛ ka bɛ leegi agent n-zaŋ ti a, n-clear a goods zaŋ ti a, ka receive a binshɛɣu kam zaasa n-zaŋ ti a kaliŋ. Ban nyɛ ninvuɣ shɛba ban lahi niŋ in charge of Walmart to Walmart mi nyɛla ninvuɣ shɛba ban lahi karim siɣisiri gba zaasa. And of course they have the best rates. N-ti a ni ku lahi bɔri a liɣiri tam kam zaasa bɛ nyɛla ban ni tooi zaŋ li ti a bee ka a meeli ba n-ti a bɛ email gba zaasa nyɛla din beni ka a mini ba pɔhi yooi taba. Just call or WhatsApp Poppy Trace ka bɛ niŋ binshɛɣu kam zaa n-zaŋ ti a. Binshɛɣu din gbaai PayPal, Venmo, Zelle, Cash App, Walmart to Walmart, Western Union and all cryptocurrencies yɛltɔɣa bɛ nyɛla ban yɛn niŋ li ti a at best rate. Chɛ ka Poppy Trace bi gari tooni n-leegi a agent n-niŋ a yɛlli kam zaasa ti a. Hello, Poppy Trace, yinim shiri mali dihi tabili, yinim nyɛli, yi nuu ni yi, ini n-lan paya.